来看美国画图晶片的大公司辉达，因的股票计数30个时冲到美金406块。若即马市面的价值已经冲破美金1兆，是加做美国股市有史以来第7间价值超过1兆的公司，也是半导体产业头一间股票计数冲破美金1兆的企业。美国纽约股市电毛种树纪念日假期了后，头一个交易日，国际危机即要到啊，股票为阿震荡。晶片大厂辉达却是伫开发新超级电脑，甲 WPP 以及软体银行合作新的 AI 联名，以及截至7月底进前的销售，远超过华丽龟预期5成以上等，一连串好消息的激励之下，股价伫早盘就徛上406块一角美金的价位，期待冲过1兆的美金。甲苹果、微软、亚马逊、Google 这母公司、阿法贝尔这企业，拢进入1兆美金的名单内，速度之紧，互分析师感觉真意外。So I've been doing this job over 15 years. I've never seen at least a near-term beat quite of that scale, especially for a company that is as large as NVIDIA is. And like, frankly, when I saw that number, I had to look at it twice. It didn't really register in my brain the first time. That's how big the number was relative to where expectations were. I think. 台湾的美国籍的企业家黄仁勋30年前伫加州硅谷创办的辉达，专攻 3D 电脑绘图 GPU。去年11月 ，ChatGPT 推出以来，辉达一粒爱4万块美金的超管束晶片 H100，就将做建构 AI 系统的关键。特斯拉创办人马斯克伫华尔街日报的专访本身就讲 ，H100 根本比毒品还较歹买。马斯克为了打造新的 AI 公司 XAI， 有时去买几若千粒辉达的晶片。We have now reached the tipping point of a new computing era. This new computing model is now enjoyed and embraced by just about every computer company and every cloud company in the world. 尽管 Google、英特尔这大厂也拢伫咧 H 代晶片，市场分析师认为 AI 市场半导体这个大饼，这阵看来辉达是赢的人真上济。公视新闻王慧文编译。